Mathew, pennod 28, adnodau 19 i 20. Ewch gan hynny, a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, gan I bedyddio hwyn enw'r tad, a'r mab, a'r ysbryd glân. A dysgu iddynt gadw'r holl o'r chmynion a'r oddau sichwi. Ac yn awr yr wyf I gyda chwi'n wastad, hyd ddiwedd amser. Mae Comisiwn Iesu Grist yr un mor berthnasol heddiw ac yr oedd o dros 2000 o flynyddoedd yn ôl. Mae'r cyfrifiad yn dangos gostyngiad sylweddol yn y nifer sy'n arddel ffydd. Mae diffyg cariad, ymroddiad, ffyddlondeb a thyrngarwch yn amlwg ac yn dod yn amlycach bob dydd. Pan ddywedodd Crist, my fi a fyddaf gyda chwi hyd ddiwedd y byd. Roeddwn I gwneud i'n hamlwg bod yn rhaid I ni fel dilynwyr Crist weithredu I gomisiwn o, sef I genhadu ac I efengylu. Mae gynnon ni y trysor mwyaf i'w rannu, sef Crist Iesu I hun. Nid I gadw I ni'n hunan, ond I rannu, fel bo eraill yn cael cyfle drostyn ti hunan I ddewis Crist ac I wahodd i'w bywyda hwytha. Y Comisiwn felly. Mae'r Comisiwn wedi ei sylfaenu ar yr hawl dwyfol ac wedi ei roi ni drwy arglwyddiaeth Iesu Grist I hun, gwaredwr y byd. Fel mae'r salmydd yn yn atgoffa ni, eiddo'r arglwydd i'w ddeiar a'i llawnder, y byd a'r rhai sy'n byw ynddo. Dywed yr apostol Paul wrthym yn ei lythyr cyntaf at yr eglwys yng Nghorinth. Oni wyddoch fod eich corff yn deml i'r ysbryd glân, yr hwn sy'n gennych oddi wrth ddiw, ac nid yr eiddoch eich hunan mohonoch, oherwydd prynwyd chwi am bris. Felly, gogoneddwch ddiw yn eich corff. Ac ymhellach fe ddywedodd yr apostol Paul, beth bynnag a wnewch, pryn ai bwyta neu yfed, neu unrhyw beth arall, gwnewch bopeth gogoniant Duw. A mae Crist I hun wedi dweud wrtha ni, rhoddwyd I mi bob awdurdod yn y nef ac ar y ddaear. Crist ydy'r arglwydd atgyfodedig a gogoneddus, y fo sy'n rhoi y comisiwn I ni. Yn braint ni ydy cynrychioli Crist a chyhoeddi arglwyddiaeth Crist heddiw. Anfonodd Iesu fi i'r byd I wneud ei waith, a gwneud yn siŵr y daw ei deyrnas ef yn ffaith. Nid gwaith angylion i'w troi byd o boen a braw, yn fyd o gariad pur, a heddwch ar bob llaw. Anfonodd Iesu fi I wir ryddhau I byd, o ddiw, ro help I wneud dewyllus di o hyd. Mae gynnon ni ddyled ysbrydol I Grist, ac felly da ni ymateb yn gadarnhaol i'w alwad o, ac i'w gomisiwn o. Da ni gyd yn bersonol yn ddyledus I Iesu Grist. Da ni'n meddiant trigaredd, gras, maddeuant a chariad Crist drwy ffydd. Dylai ein calonnau fod yn llawn diolchgarwch am y waredigaeth a ddaeth I ni drwy ffydd yn y Crist byw atgyfodedig. A da ni'n gallu talu peth o'r ddyled drwy ymateb I gomisiwn Crist. Y comisiwn sy'n deillio o gariad y gwaredwr at y ddynoliaeth gyfan ydi o mewn gwirionedd. Fe ddaeth Crist i'n byd ni I waredu pob un. Bu Grist farw ar y groes gwaredigaeth pob un ym mhob man. Mae Crist yn byw yn dragwyddol ynom ni,
ac yn cynnig iachawdwriaeth i fyd anghennus a chythryblus iawn. Bydded i ni gymryd y comisiwn o ddifri heddiw fel pobl dduw, gan fynd ati'n hyderus ac yn obeithiol i gyhoeddi newyddion da'r Efengil i fyd sy'n gwegian yn rhanedig a ble mae diffyg cariad yn amlwg. Y cariad mawr hwnnw a ddisgrifwyd gan Paul ei hun. Yma cariad yn amyneddgar, yma cariad yn gymwynasgar, nid yw cariad yn cenfigenu, nid yw'n ymchwyddo, nid yw'n ymffrostio, nid yw'n gwneud dim sy'n anweddus, nid yw'n ceisio i ddibenion ei hun, nid yw'n gwylltio, nid yw'n cadw cyfrif o gam, nid yw'n cael llawenydd mewn anghyfiawnder, ond y mae'n cydlawenhau a'r gwirionedd. Y mae'n goddef i'r eithaf, yn credu i'r eithaf, yn gobeithio i'r eithaf, yn dal ati i'r eithaf. Nid yw cariad yn darfod byth. Comisiwn ydy hwn i holl aelodau eglwys Iesu Grist. Fe sefydlwyd yr eglwys gan Grist ei hun. Eglwys genhadol ydy hi yn ei hanfod, sydd â gwaith holl bwysig i wneud yn y gymdeithas o'i chwmpas i. Eglwys rymus a phwerus ydy eglwys Iesu Grist, os di hi'n genhadol i natur. Rhoddwyd y grym yna iddi drwy'r comisiwn, mwyn iddi allu wynebu her a sialens yr oes. O law Duw ei hun, y daw y nerth sy'n angenrheidiol i gario allan y comisiwn dwyfol hwn. Grym a nerth Crist ynom ni sy'n yn galluogi nina i wneud gwahaniaeth mawr wrth i ni weithio drosto ef yn y byd heddiw. Y cyhoeddi. Fel aelodau o deulu Iesu Grist drwy eglwys ar y ddaear, mae'r comisiwn felly'n dod yn gomisiwn i ni. Da ni estyn y gwahoddiad grasol, dowch ataf i bawb ac sy'n mlynderog ac yn llwythog. Gan wneud hynny'n ostyngedig, yn addfwyn, yn dyner, yn llawn cariad a thrigaredd. Dyna alwad Crist arnom ni. Rhoi cyflau eraill ymateb i'w wahoddiad ef drostynt ei hunan. Ar adegau, da ni'n gallu bod yn arau ymateb i'r alwad hon i gyhoeddi newyddion da, y neges o obaith sy'n nghlwm ag Efengil Iesu Grist. Ac fe allwn ni mor hawdd deimlo'n anigonol i fynd allan i'r ddinas seciwlar, i weini, i dystio ac i gyhoeddi'r Efengil. Ydy mae'r dasg yn un enfawr, ond cofiwn nad ar yn pen yn hunan, da ni'n cyhoeddi Efengil Crist. Crist drwy'r ysbryd glân, sy'n rhoi'r arfa i ni gyflawni'r dasg o gyflawni i gomisiwn o. Mae diffyg hyder yn amlwg heddiw, ond wrth gwrs dydy hynny ddim yn beth newydd yn hanes yr eglwys. Meddyliwn am Moses yn pledio nam ar ei leferydd, neu Jeremia yn pledio i fod o'r ifanc ac yn ddibrofiad. Ond meddyliwn hefyd pa mor ddifrifol byddai'r sefyllfa'r ddynoliaeth, pe bai Duw wedi rhoi clust i'r fath esgusodion. Drwy drigaredd a drwy ras Duw, nid yn ni fel unigolion ydy'r barnwyr gorau ond cymwystera ni. Duw ei hun yng Nghrist Iesu sy'n yn galw ni heddiw i gyhoeddi yr Efengil. Da ni'n cael yn cymhwyso ar gyfer y golchwyl gan a thrwy yr ysbryd glân a'r waith yno.
Fe welir hynny'n glir yn hanes Moses a Jeremia. Ond gofynnodd Moses i Dduw, pwy yw i fi fynd at Pharo ac arwain meibion Israel allan o'r Aifft. Dywedodd yntau, bydda fi gyda thi. Eto wedyn yn hanes Jeremia, o arglwydd Dduw ni wn pa fodd i lefaru, oherwydd bachgen wy fi. Ond dywedodd yr arglwydd wrthyf, paid ag ofni o'm hachos, oherwydd yr wy fi gyda thi. Ac fel y dywedodd Maurice Lauder yn ei esboniad, gall Moses neu Jeremia ar ei pen ei hunan deimlo'n anigonol yn fynych, ond gyda Duw o'i plaid i'w cymhwyso, mae'r stori'n byr wahanol. Geiriau Crist yn adnod y testun ydy, my fi a fyddaf gyda chwi hyd ddiwedd y byd. Nid ar yn pen yn hunan felly, yma gofyn i ni gyhoeddi negest Crist heddiw, ond yn nerth Duw, drwy'r ysbryd glân drigo o'n mewn. Yn ystod yr ail ryfel byd, fe fomwyd Dinas Cologne yn ddifrifol. Lladdwyd llawer a doedd fawr ddim o'r adeiladau yn sefyll bellach. Wedi'r bomio beidio, cerddai grŵp o ffrindiau ymhlith adfeilion i Heglwys. Y cwbl wedi dinistrio, ond am un peth. Maen nhw'n dod o hyd i gerflun o'r Iesu yn yr wbel, ond roedd ei ddwylo fo ar goll. Ymhen amsar, codwyd eglwys newydd, a gosodwyd y cerflun yna ar y mur, cerflun o'r Iesu heb ddwylo. Gyda'r neges o dan y cerflun, does gan yr Iesu ddim dwylo, ond yn dwylo ni i wneud ei waith yn y byd heddiw. Cymer dif yn wylo arglwydd Iesu nawr, gwna hwy'n gryf i rannu caredigrwydd mawr, gad i mi dywylio Iesu ar fy nhaith, nes troi'n ffeind fy nwylo unau yn dy waith. Bydded i ni felly, adael i Grist yn defnyddio ni, yn y gorchwil o gyhoeddi'r Efengil, wrth i ni'n ymateb i'r comisiwn. Cyhoeddwn ni'n neges obeithiol, do carodd Duw y byd gymaint, fel yr hoddodd ei unig fab, fel na choller pwy bynnag a gredon ddo ef, ond caffael ohonynt fywyd tragwyddol. Dyna'r neges obeithiol, llawn llawenydd, sydd gynno ni fel Eglwys Iesu Grist heddiw i'w chyhoeddi. Ac yna'r canlyniadau. Wedi'n glywed cyhoeddi'r neges ac ymateb i'r gwahoddiad grasol, yna byddant yn dod yn greadigaeth newydd ac yn derbyn yr Iesu fel arglwydd a gwaredwr i bywyd. Ac felly'n derbyn yr un comisiwn i fynd allan i gyhoeddi'r newyddion da am gariad a maddeuant Crist drwy ffydd ac edifeirwch. Mi glywaf dyna'r lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari. Arglwydd dyma fi ar dy alwad di, golchfi'n burlan yn y gwaed a gaed ar Galfari. Wrth i ni'na ymateb i'r comisiwn, fe allwn ni estyn yr un gwahoddiad, fel boi eraill drwom ni adnabod cariad Duw. Fe fydd pawb o glywed y neges ac o'i dderbyn o yn ei calonau, yn ei goroni ef yn ben, yn arglwydd pawb, coronwch ef. Wrth i ni felly gadw ein golygon ar yr Iesu a chyhoeddi i Efengil, yna fe ddaw ffydd a gobaith yn real i ni hefyd, a da ni'n gallu gwynebu heriau a'r sialensau yn hyderus, yn ffyddiog ac yn obeithiol. Canlyniad derbyn y comisiwn a chyhoeddi'r Efengil ydy sylweddoli drosom yn hunan. Mae ef yn wir i'w awdur a pherffeithydd yn ffydd ni.
a sail gobaith y ddynoliaeth gyfan. Drwy gyhoeddi neges y groes a'r atgyfodiad, dan ei roi cyflau eraill o di adnabod yr Iesu drosdynt ei hunan, a derbyn o'i faddeuant a bod yn meddiant y bywyd tragwyddol. Da ni wahodd pob un i adnabod yr Iesu a gwneud hynny'n ostyngedig, yn addfwyn ac yn gariadlon. Estyn gwahoddiad ydy'n tasg ni. Nid roi pwysa na gorfodi neb. Yn braint ni ydy bod yn dystion i Grist drwy yr hyn a ddywedwn ni ac hefyd yr hyn a wnawn ni. Canlyniad y cyhoeddi'r gwirionedd drwy ymateb i'r Comisiwn Dwyfol ydy y daw heddwch, cariad a thangnefedd yn rhywbeth real yn yn byd bregus a braen ni. Ond i all hynny ddigwydd, ond i bain bod ni'n gweithredu ac yn estyn y gwahoddiad grasol. Creu cymdeithas newydd wedi ei sylfaenu ar gariad a dysgeidiaeth Crist, fydd canlyniad cyhoeddi'r gwirionedd. Canlyniad ymateb i'r Comisiwn gan gyhoeddi'r gwirionedd fydd creu cymdeithas newydd gyda'r arglwydd Iesu yn teyrnasu. Yr Iesu a deyrnasa'n grwn o godiad hael hydfachlyd hwn, ei deyrnas a o fôr i fôr, tra byddo llewyr hael a lloer. O ymateb i'r Comisiwn Dwyfol a chyhoeddi'r gwirionedd, fe ddaw yr hyn a ragfynegir gan Ioan yn llyfr y datguddiad yn wirionedd. Yna gwelais neb newydd a deiar newydd, oherwydd yr oedd y neb gyntaf a'r deiar gyntaf wedi mynd heibio, ac nid oedd môr mwyach. Clywais lais uchel o'r orsedd yn dweud, wele, y mae preswylfa Duw gyda'r ddynoliaeth. Bydd ef yn preswylio gyda hwy. Bydda'n twy'n bobloedd iddo ef, a bydd Duw ei hun gyda hwy yn dduw iddynt. Fe sych bob deigryn o'i llygaid hwy, ac ni bydd marwolaeth mwyach, na galar, na llefain, na phoen. Y mae'r pethau cyntaf wedi mynd heibio. Yna dywedodd yr hwn oedd yn eistedd ar yr orsedd. Wele, yr wyf yn gwneud bob peth yn newydd. Mae rhaid i ni felly fod yn hyderus ac yn obeithiol, gan wirioneddol gredu mae'n braint ni yn wir yn cyfrifoldeb ni, ydy cyhoeddi Crist, fel y bydd y canlyniadau'n dod yn amlwg. Eto, fe ddywedodd Maurice Lauder, yr her i ni yw bod y ddinas seciwlar wedi helaethu therfynau'n enbyd yn ystod y blynyddoedd diwethaf hyn. Hon yw maes ein cenhadaeth, gan mae hon yw y ddinas y bu Grist farw drosti. Felly allan â ni, mae gennym genhadaeth i'w chyflawni. Dowch i ni nawr newydd, glywed geiriau'r Comisiwn yn galw nina i fynd ati rhannu'r newyddion da, fel y daw eraill i adnabod Iesu Grist drosdynt i hunan. Ydy mae'r trysor mwyaf yn yn meddiant ni. Rhannwn ef ag eraill, gan mae ef ydy wir obaith y ddynoliaeth gyfan. Mawr yw Iesu yn ei berson, mawr fel Duw a mawr fel dyn. Mawr ei degwch a'i hawddgarwch, gwyn a gwridog, teg ei lun. Mawr yw ef yn yn ef, ar ei orsedd gadarn gref. Awn ina gan hynny, a gwneud disgyblion o'r holl genhedloedd. Gogoniant i'w enw. Amen.